Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Wasallama tasliman kasiran ila yaumiddin. Amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, Ibnu Majah dengan sanad yang sahih, Aisyah radhiyallahu taala anha pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ara'aita idza 'alimtu ayu lailatul qadr ma aqulu fiha?" Wahai Rasulullah, apakah pandanganmu sekiranya aku mendapati malam Lailatul Qadar, apakah yang aku ucapkan? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, ucapkanlah, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha pemberi maaf dan ampunan, dan Engkau suka untuk memberi maaf, maka ampunilah aku. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah SAW menyuruh Aisyah radhiyallahu anha membaca doa ini, kerana sesungguhnya bulan Ramadan adalah bulan maghfirah, bulan ampunan. Amalan-amalan di bulan Ramadan semuanya memperoleh maghfirah, ampunan dari Allah. Puasa, salat, zikir, bersedekah, membaca Al-Quran, dan amalan-amalan saleh lainnya mendapat maghfirah, ampunan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kita sebagai hamba-hamba Allah sangat memerlukan maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala, kerana ia adalah jalan menuju keselamatan, kejayaan dan kebahagiaan di dunia dan di hari akhirat. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, bagaimana kita meraih maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala? Yang pertama, saudara dan saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, jadilah kita sebagai orang yang beriman, yang mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya maghfirah Allah ta'ala tidak dapat diperolehi tanpa keimanan kepada Allah dan tanpa mentauhidkannya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni orang yang mensyirikkannya, dan hanya mengampuni dosa selain daripada kesyirikan itu bagi sesiapa yang dikehendakinya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, yang kedua, memperbanyakkan amal soleh. Kita sedang berada di bulan Ramadan yang sudah tentunya banyak kebaikan yang disediakan Allah Azza wa Jalla. Dengan mengerjakan pelbagai kebaikan di bulan yang penuh dengan kebaikan ini, di bulan yang penuh dengan kemuliaan ini, ianya dapat menghapuskan dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan seorang hamba. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Innal hasanati yuzhibnas sayyiat. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu dapat menghapuskan kesalahan-kesalahan. Nabi SAW juga bersabda, Ittaqillaha haitsu ma kun wa atbi sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana sahaja kamu berada, dan iringilah kejahatan dengan melakukan kebaikan, yang mana kebaikan itu akan menghapuskan kejahatan. Dan bergaullah dengan manusia dengan pergaulan yang baik. Hadis diriwayatkan oleh Tirmizi dan dihasankan oleh Syekh Albani rahimahullah. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, yang ketiga, hendaklah kita menjaga salat-salat fardu kita.
Maka dengan menjaga solat-solat fardu itu, ia akan membersihkan hati-hati kita daripada dosa dan kesalahan. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, Nabi SAW bersabda, "Ara'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaktasilu minhu kulla yawmin 5 marrat hal yabqa min daranihi syai'un?" Bagaimana pandangan kamu sekiranya ada sebatang sungai di hadapan rumah kamu, di hadapan pintu kamu, lalu kamu mandi di sungai itu sebanyak 5 kali sehari? Adakah tinggal lagi kekotoran? Qalu la yabqa min daranihi syai'. Para sahabat pun menjawab, tidak ada lagi tertinggal kotoran itu. Maka Nabi SAW pun bersabda, "Fazalika masalus salawatil khams yamhullahu bihinnal khataya." Maka demikianlah perumpamaan 5 waktu salat yang fardu. Allah menghapuskan kesalahan-kesalahan seorang hamba dengan mengerjakan 5 kali salat yang fardu itu. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang keempat ialah bersabar kerana Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Illal ladzina sabaru wa 'amilus shalihat ulaika lahum maghfirah wa ajrun kabir." Kecuali orang-orang yang bersabar dan melakukan amal-amal soleh, mereka mendapatkan maghfirah, ampunan dari Allah, dan mendapatkan ganjaran yang besar. Rasulullah SAW juga bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, "Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hamnin wala huznin wala azan wala ghamnin hatta syauqah yushaquha illa kaffarallahu biha min khataya." Tidaklah seorang muslim tertimpa suatu kelelahan atau penyakit atau kebimbangan atau kesedihan atau gangguan dan keresahan, bahkan duri yang melukainya, melainkan Allah Subhanahu wa taala menghapuskan kesalahan-kesalahannya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang kelima ialah memperbanyakkan zikrullah, seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin." Dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, mereka ingat akan Allah, lalu memohon ampunan terhadap dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang mengampuni dosa selain dari Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan kejinya itu sedang mereka mengetahui. Mereka itu balasannya ialah ampunan dari Tuhan mereka dan syurga yang di dalamnya mengalir sungai-sungai, sedang mereka kekal di dalamnya. Dan itulah sebaik-baik pahala orang-orang yang beramal. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, "Man qala subhanallah wa bihamdi fi yawmin 100 marrah khuttat khataya wa in kanat misla zabadil bahr." Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang membaca subhanallah wa bihamdi, sesiapa yang membaca subhanallah wa bihamdi 100 kali pada satu hari, maka akan dihapuskan dosa-dosanya, walaupun dosa-dosanya itu sebanyak buih di lautan. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang keenam ialah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wahai hamba-hambaku yang telah menzalimi akan diri mereka, janganlah kamu sekali-kali berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni semua dosa. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Tirmizi, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, wahai anak cucu Adam, selama mana kamu berdoa dan berharap kepadaku, maka aku akan mengampuni seberapa banyak pun dosa yang telah kamu lakukan, dan aku tidak peduli. Wahai cucu anak Adam, seandainya dosa-dosamu mencapai awan di langit, kemudian kamu memohon ampun kepadaku, niscaya aku mengampuni. Wahai anak cucu Adam, seandainya kamu datang kepadaku dengan memikul dosa sepenuh bumi, kemudian kamu bertemu denganku dalam keadaan tidak menyekutukan, tidak mensyirikkan aku dengan sesuatu pun, niscaya aku membalasnya dengan ampunan sepenuh bumi pula. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita berusaha sebaik mungkin untuk melaksanakan ibadah puasa dan amal-amal soleh di bulan yang mulia ini dengan iman dan pengharapan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, demi meraih maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa taala. Kerana sesungguhnya memperolehi maghfirah Allah taala adalah jalan kejayaan, jalan keselamatan seorang hamba, serta jalan yang membawa seorang hamba ke syurga. Sebaliknya, saudara dan saudariku yang dirahmati Allah, orang yang tidak mendapat maghfirah Allah adalah orang yang mendapat kesengsaraan, jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan akan mendapat azab yang pedih dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah, yang diriwayatkan oleh Ibnu Huzaimah, Imam Ahmad dan Al-Baihaqi daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik mimbar, lalu baginda bersabda, amin, amin, amin. Setelah baginda turun dari mimbar, para sahabat bertanya, kenapa engkau berkata demikian wahai Rasulullah? Kemudian baginda bersabda, sebentar tadi Jibril alaihissalam berkata kepadaku, wahai Muhammad, sesiapa yang mendapati bulan Ramadan namun tidak beroleh keampunan, maka Allah akan menjauhkan rahmatnya. Lalu aku pun berkata amin. Jibril berkata lagi, sesiapa yang mempunyai kedua orang tuanya yang masih hidup atau salah satu, lalu ia menderhaka, maka Allah akan menjauhkan rahmatnya. Lalu aku pun berkata amin. Kemudian Jibril berkata lagi, sesiapa saja yang mendengar namamu disebut tetapi dia tidak berselawat kepadamu, maka Allah akan menjauhkan rahmatnya darinya. Katakanlah amin. Lalu aku pun berkata amin. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.